Nang bammei kun tei tigan o. Hymdaihlu 237. Meic bam kun khou, hall kun khou bam puni, tabui kun khou bam cho. Poubauhmei riu tei tigan mak khou. Aniu baanc zay thauna, Poubauhmei riu gaymei di khou, Ruakmei pui nunc, suaihiam lat tow kanmei nunc, laa tat nimei nunc guay, Ravguangc hym khang aniu kun tei tigan puni khou. Nang riu tigan tu khang khwan bam riu. Nang daeng khou nai gaymei taanv guay taanc suina taanc o. Nang bammei kun tei tigan o. Nang bammei kun tei tigan o. Nang bammei kun tei tigan o. Jisu khou rui twmei gaanvsaekc khang sw riu. Nang bammei kun tei tigan o. Niw ru khou muang zikmei hak ganv khang khalou nuh e. Nang khang na swn rui nang zaeng zek riu. Nang lu rui lungriam lamei ta tinei la nuh e. Nang bammei kun tei tigan o. Nang bammei kun tei tigan o. Nang bammei kun tei tigan o. Jisu khou rui twmei gaanvsaekc nang riu how diu khang. Nang bammei kun tei tigan o. Kalat kathai pwkhou Ravguangc rui khalou puni. Paap rui nang taanv ta tiipuaklou riu. Nang zauc kanmei khou rui meic nunc guay khou how diu. Nang bammei kun tei tigan o. Nang bammei kun tei tigan o. Nang bammei kun tei tigan o. Jisu khou rui twmei gaanvsaekc nang riu how diu khang tigan o. Hallelujah. Praise the Lord. Ravguangc hym tei maswn diu. Thuanc ku e, worship team rui ni, lu zay chuyna zaylou e, neihlana zaylou. Mi tuang kandih khou rui na, aniu khou nang ta thuanc kumei tuang, nang ta buanna thuanmei tuang chwnlung tei tiilouna saimei tuang, khiam kaimei tuang lu lat sa suanmei kaguayna hei nang hym khang sa suan dauh ngam khang, hei guayna hei taw kahowmei ganv khou, Nazaretmeipu Jisu Khrista zanc khou lama suaihiamlou khang nai pi tuang the. Jisu zanc khou rui. Amen. Thuanc ku e, Oja Ringmei, katgutmei ravsuai suailoumei khang ta thuanc ku the. Aniu group B tuang competition hei kumna tat kei puni. Choir sing hei tamruhna chanei naina bam e. Kumna chakhwang swmei aniu tuang panel of judges, kaniw guay ta riuloumei swna bat hiulou kho, kumna judges nunc kaguay ta rui kaniw tuang bam tei laalou pu diu khang zaenghuaymei tuang the. Kumna lu akhiammei hei group B tuang tat kei puni. Dulanei aniu khou guang dinglou lana,